Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн, үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам мин ыытааччы Ньургуяна. Первый снег значит начало зимы. Первый снег может еще растаять, воздух потеплеть, но все равно снег – это начало зимы. Маҥнайгы хаар уллуон, таһырдьа сылыйыан сөп. Ол эрээри хаар түстэ даҕаны, кыра кыһыммыт кэлэр. Для детей первый зимний снег – настоящее раздолье. Сразу же все выбегают на улицу строить снеговиков и играть в снежинки. Но чтобы не болеть, главное надо хорошо одеться. Маҥнайгы хаар түстэ даҕаны оҕолор үөрүү-көтүү буоланнар таһырдьа хаар киһи тута хаарынан бырахса сүүрэллэр. Ол иһин томмот туһуттан биһиги харыстаныахтаахпыт уонна халыҥнык таҥныахтаахпыт. Сегодня мы с вами поговорим на тему «Первый снег», а также будем учить новые слова, имя прилагательные с аффиксом «лах». Бүгүн биһиги маҥнайгы хаар диэн теманы үөрэтиэхпит. Ону тэҥэ саҥа тыллары уонна даҕааһын аат лаах сыһыарытын үөрэтиэхпит. И как всегда с нами будут учить якутский язык Дана и Миша. Они учатся в 15 школе в седьмом классе. Буоларын курдук, хас биэриибит ахсын биһиэхэ Даналаах Миша кэлэллэр. Кинилэр 15 нүөмэрдээх оскуолаҕа сэттис кылааска үөрэнэллэр. Үтүө күнүн оҕолор! Үтүө күнүнэн! Онон күөх экраҥҥа олорор күндү көрөөччүлэрбитин Даналаах Мишаны кытта саха тылын үөрэтин диэн ыҥырабын. Дорогие телезрители, приглашаю вас учить якутский язык вместе с Даной и Мишей. Итак, ребята, начинаем учить новые слова. Саха сирэ. Саха сирэ. Якутия. Хаар. Хаар. Снег. Тымныы. Тымныы. Холод. Силлиэ. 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 Буря. Хаар кырпаҕа. Хаар кырпаҕа. Снежинка. Муус. Муус. Лед. Хомурах. Хомурах. Сугроб. Кыл. Кыл. Животные. Хараҥа. Харана. Темно. Эргичи. Эргичи. Кружится. Түһэр. Түһэр. Падает. Кыдамна. Кыдамна. Порошить. Тоҥ. Тоҥ. Замерзать. Ыкса. Ыкса. Спешить. Билигин бу тыллары өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан Мин тылдьытым диэн рубриканы көрүөҕүҥ. Тэтэрээппитин, ручкабытын ылабыт уонна сурунан барабыт. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы сегодня учили, мы посмотрим рубрику «Мой словарик». Саха сирэ, Якутия, хаар, снег, тымныы, холод, мороз, силлиэ, буря, хаар кырпаҕа, снежинка, муус, лед, хомурах, сугроб, кыыл, животное, хараҥа, темно. Эргичий кружится, түһэр, падает. Кыдамна порошить, тоҥ замерзать, ыкса спешить. Ребята, вам нравится волшебное время года зима? Да. Э, мне очень нравится зима, потому что идет снег, э, на улице все белое и свежий воздух. Мне тоже очень нравится волшебная года зима, э, новогодние праздники, снег. У меня день рождения в Новый год. Я с вами полностью согласна, ведь зима дарит нам много красоты и веселья. Салгыы күндү көрөөччүлэр бүгүн өрөппүт тылларбыт уонна даҕааһын аат лаах сыһарыта этиигэ туттуллууларын тэттик кэпсэтиилэр рубрикаҕа көрүөҕүм. Далее мы посмотрим рубрику, где ребята используют в предложении вместе с новыми словами имя прилагательное с аффиксом «лах». Таһырдьа хаар түһэ турар дии. Ол иһин олус былыттаах. Эн кыһын сөбүлүүгүн дуо? Мин кыһын төрөөбүт буолан, кыһын олус сөбүлүүбүн. Онтон эн? Саха сирин кыһына олус кэрэ, ол иһин мин эмиэ сөбүлүүбүн. Ол эрээри кыһын күн кылгаан, эрдэ хараҥарар буолар. Оннук, маарын сарсыарда кэлэрбэр таһырдьа олус хараҥа этэ дии. Оо, тоҕо аҕай кэлбитиҥ дии? Халтырыйан охтон түспүтүм. Оо, хаар уулла муус буолбут дуо? Оннук аһаа. Сарсын силлиэ түһэр диэбиттэрэ. Оо, оччоҕо күн-дьыл туругун баран көрүөххэ эрэ. Оҕолоор, мин эһиэхэ кыһыҥҥы хартыыҥка көрдөрүөм. Бу хартыыҥканы көрөн бараҥҥыт эһиги манна туох ойууламмытын бэйэҕит толкуйдаан айан этин эрэ. Бу кыһын кыстык хаар сири бөрөйбүт таһырдьа син тымныы тыал урар. Туманна суох, күннэх, оҕолор оонньуу бардылар, таһырдьа салгын ыраас, олус үчүгэй буолбут. Маладьыастар оҕолор, олус үчүгэйдик бу хартыыҥканы көрөн олороҥҥут бэйэҕит наһаа үчүгэйдик ойуулаатыгыт дии. Билигин биһиги эрэллээх доҕорбутун кытта Сандаараны кытта көрсүөҕүҥ. А теперь давайте встретимся с нашей самой умной Сандарой. Она нам покажет, как правильно переводятся предложения мини-диалоги. Добрый день, дорогие телезрители! Как вы все знаете, меня зовут Сандара. Сегодня мы узнаем, как переводится имя прилагательное с аффиксом «лах», а также новые слова, которые учила Нюргуяна. Таһырдьа хаар түһэр. На улице падает снег. Ол иһин олус былыттаах. Поэтому очень облачно. Эн кыһыны сөбүлүүгүн дуо? Тебе нравится зима? Мин кыһын төрөөбүт буолан кыһыны олус сөбүлүүбүн. Онтон эн? Мне очень нравится зима, потому что я родилась в это время года. А тебе? Саха сирин кыһына олус кэрэ, ол иһин кыһыны эмиэ сөбүлүүбүн. Зима в Якутии волшебная, поэтому я тоже очень люблю зиму. Ол эрээри кыһын күн кылгаан, эрдэ хараҥарар буолар. Кроме этого, зимой день становится короче и рано темнеет. Оннук, холобура маарын сарсыарда үөрэхпэр кэлэрбэр хабыс хараҥа этэ. Да, это так. Когда я сегодня утром шла на учебу, было очень темно. Тоҕон аҕай кэлбитин дии. Ты пришла очень замерзшая. Кэлэн иһэн халтарыйан охтон түспүтүм. Когда я шла, подскользнулась и упала. О, хаар ууллан муус буолбут дуо? О, снег уже заледенел? Ага. Да. Сарсын силлиэ түһэр диэбиттэрэ. Сказали, что завтра будет буря. О, күн-дьыл туругун баран көрүөххэ эрэ. О, давай посмотрим погоду. Итак, мы сегодня узнали, как переводится имя прилагательное с аффиксом «лах», а также новые слова. Надеюсь, вы узнали что-то новое для себя. До скорой встречи! Сандара биһиэхэ кэлэҥҥин күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт, инникитин даҕаны биһиэхэ кэлэн бэйэҥ билиигин үллэстэ туруоҕун диэн эрэнэбит. Ребята, что такое имя прилагательное? Имя прилагательное – это самостоятельная часть речи, которая обозначает признак приметы и отвечает на вопросы «какое», «какая», «какого», «какие». Имя прилагательное на якутский язык переводится как «даҕааһын аат». К именам прилагательным относятся слова, которые, отвечая на вопрос «ханнык», «какой», обозначают признак предметов и явлений. Аффикс «лаах», «даах», «наах», «таах» может быть представлен к самым различным именным и глагольным основам, к существительному, прилагательному, числительному, местоимению и причастию. Слова с этим аффиксом преимущественно употребляются в значении имен прилагательных лишь тогда, когда они выражают понятие мыслимое как признак или свойство. Өйдөөх – умный, то есть обладающий умом. Күүстээх – сильный, то есть обладающий силой. Ребята, а сейчас мы будем делать упражнение. Я вам дам слова, а вы, используя эти слова, должны составить предложение. Өйдөөх, күүстээх, дьоллоох, үөрэхтээх. Так, Миша, ты закончил? Да. Ага, начинаем. Аня бэһис кылааска үөрэнэр, кини олус ойдох. Ивановтар уола олус күүстээх, кини быйылгы күрэххэ эмиэ маҥнайгы миэстэни ылбыт. Молодец. Дана. Дьолох Дьокуускай куоракка хаар-хаар түһэр. Эбэм кыра эрдэхпиттэн үөрэхтээх киһи буола улаатыахтааххын диэ эттэрэ. Молодцы, ребята! Вы сделали очень хорошее предложение. Я вам ставлю пятерку. На этом наша сегодняшняя передача подходит к концу. Көрсүөххэ диэри! Көрсүөххэ диэри! Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги маҥнайгы хаар диэн тиэмэни кэпсэттибит. Ону тэҥэ саҥа тыллары уонна даҕааһын аат лаах сыһыарытын үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили на тему «Первый снег», а также познакомились с новыми словами и с именем прилагательным с аффиксом «лаах». Саха тылын таптаан, үөрэтин, кини барҕа баайын, сүөгэйин сүмэтин кэрэхсээн, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!